Merhaba arkadaşlar. Slash konumuna girmek üzere olan Marafalfa dev kral otu. Burada bir şeyler göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Marafalfa dev kral otu bu şekilde gevrek bir ürün. Kırılabiliyor. Bu kırılma ürünün yumuşaklığını gösterir. Hayvanların sindiriminde ve makinelerin biçiminde rahatlık sağlar arkadaşlar. Dev kral, Marafalfa dev kral otu haricindeki ürünler bu şekilde kırılma göstermiyor arkadaşlar. Böyle lift oluyor, öyle kim kokuyor. Belki birazdan onun da videosunu atarım size arkadaşlar. Sevgiler. Kaldırmıyor bak. Neden? Sen komple etmeye giderken